O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Fai mai le autu lea ua faa-autuina ai lenei taeao, ia iloa ona leoleo lou loto i le tuufaatasia o le Kenese 45, fuaiupu e 25 e oo i le 28, ma le Mataio 15, fuaiupu e 10 e oo i le 20, ona fai mai lea o se molimau, ia leoleoina lou loto, ia iloa ona leoleo lou loto. Ae faapea se gagana ua faaaogaina e le failauga i sona lava vaivai, ia faatupu ou faiva. Ia faatupu lau faatautaiga. Ia faatamalii lau faatamasoalii. O le a lona uiga o lea mea? Fai mai se lagona o le failauga, ia faale-Atua lau tofa, ia mamao lau silasila, ia loloto lau faautautaga, ia avea oe ma tautai matapalapala, ina ia ae manu ou faiva. O lou taumafai lea e faamatalatalaina le autu ia iloa ona leoleo lou loto. O le fesili, aisea e leoleo ai lou loto? E pei lava ona ta faitau i le Tusi Paia e fai mai le tala a le Feagaiga Fou, o le loto o le faapogai lea o mea leaga. A tatou vaavaai i le Feagaiga Tuai, o la e talanoa mai le Tusi Paia i le iu o faamatalaga po o le soifua na valavala ai Iosefa ma lona aiga. Fai mai le tala, ua agai le auso i Aikupito, ona omai lea ma le faamatalaga i lo latou tama, Iakopo, o la e ola Iosefa. E le o se taimi e agatonuina ai e Iakopo se aoaoga po o se fautuaga, a o se molimau e momoli mai. Aisea? Ua loa ona feagai le tama ma le loto mafatia, a o le loto vaivai ina ua le vaai i lona atalii. Sa ou tilotilo lava i ai i le mafaufauga faaleagaga ma ou manatua le tala i le uii faamaumauoa. I le nofo o le tama ina ua valavala ma le atalii, fai mai sa nofo ma vaavaai ma autilotilo po o afea se taimi a o afea se aso e toe foi mai ai lona atalii. Fai mai lea o se faamatalaga, e tai talafeagai faapena le tala lea. E le o gagana Iakopo i se upu, ae o lo o ia taofiina le upu. O le gagana lea sa faaaoga i le taimi na faamatala ai e Iosefa ana miti. Fai mai e faamatala e Iosefa miti, o le la ma le masina ma fetu e 11 e ifo ia te ia, ona tupu lea o le manatu leaga i ona uso, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, sa taofi e Iakopo le upu. O lona uiga la, a faataoto mai o tatou mafaufau ma tatou vaili i le ato ponapona, o lo o iloa e Iakopo e le i oti lona atalii. E le o se taimi la e faigofie i le tama lea o Iakopo, faatasi ai ma le taimi ua luluti atu le oge i totonu o le nuu, ua leai se mea e ola ai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua fai mai Iakopo, o e faatau mai se saito ina ia tatou ola ae aua tatou te oti. O le tauamoina e le tama o tiga, e le gata ina le iloa le atalii, ae o le mafatia o le a tupu i lona aiga, lea la e tauave i le taimi lea. Fai mai lea o le faamatalaga, e omai uso ma le tala o la e ola Iosefa, ae fai mai, ua atili ai ona vaivai le loto o le tama. O lona uiga o lea faamatalaga, le tofa a le Atua o lo o i le tama, ua fesili i lona loto, pe moni ea lea upu. Fai mai le tala lea sa tatou faitauina, ua atili ai ona vaivai le loto. O lona uiga, ua toe manatua e le tama lona atalii faapelepele ma le sa pele ia te ia. E faapena foi lo tatou soifua. A oo ina tatou leiloloa i le agasala ma lenei lalolagi, e tupu i le Atua lo tatou Tama, e tupu i o tatou matua le tiga ma le atuatuvale, po o fea o i ai. O le fesili lena a le Tusi Paia, po o fea lea tatou te i ai? Aisea? Ua lilo atu oe i le vaai a le Tama. Ua galo atu oe i le mafaufau o le tama, e pei o le molimau a Iosefa e faaaloalo ana faamatalaga ina ia aua ne i iloa o ia e ona uso. Fai mai lea o le tala a uso ia o Iosefa, Iakopo, vaai oe i nofoa faataavalevale ia. O nofoa ia na aumai ia Iosefa e avatu ai oe. O le fesili, o le a se mea e te faia e aumai ai le Atua i lou ola? O a uiga ni nofoa faataavalevale ina ia lolou mai le alofa o le Atua ia te oe? Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, vaai atu lava o Iakopo i nofoa faataavalevale ona fai mai loa lea, e fesili ma tautala i lona loto, soia, aveese ia lenei tofa mate, po o le tofa vaivai o lo o ia te au, a ia ou maua le tofa faale-Atua o lo o soifua lou atalii. Fai mai Iakopo, soia, o la e ola lou atalii, se i ou alu ma te feiloai. Le manaoga o le tama e pei ona ou fai atu i le uii faamaumauoa, o lo o saofai ma tilotilo i se aso se i to atu lona matupalapala, se i avatu faamanuiaga o lona ola, le ofu tatapuvae, o le mama i lona lima, o se vae i ona vae, seia faanofo oe i le nofoalii. Lea e talanoa i ai le feagaiga tuai. Fai mai lea o le tala, se i ou alu ma te feiloai. A oo i le taimi ua atofaina e le Atua e sau ai e te lua feiloai, e sau lava le Atua. Tele nisi o aoaoga ua manatu e le toe sau le Atua, a o lea foi e fai mai le Tusi Paia, ou te fia feiloai i lou atalii. E toe sau le Atua e faafeiloai lana atalii po o lona afafine agasala. A tatou vaavaai la i le feagaiga fou, o la e faamatalatala e Mataio le vevesi la e i ai le aufalesaio ma le autusiupu. Fai mai le faamatalaga, ua tilotilo atu le aufalesaio ma le autusiupu, na ona omai lava o soo Iesu aai loa e le fano. Te iloa oe, lou talitonuga lena faaletagata ua oti ai lou agaga. Le a lou talitonuga? Tusitusilima. Aua ne i e manatu o oe ua e tonu, o oe ua e sao, ona e faapea lea ua le aoga lou uso. E le iloa e lou uso se mea. O manatu na lea e tupu i le aufalesaio, fai mai lea o le tala a Iesu, ae ua e soli ai le Tulafono. Ua e fai i le nuu, a fai a latou taulaga i o latou matua, ona gata ai lea. A o le poloaiga a le Atua, o aso uma o lou ola, ia e ava i lou tama ma lou tina e faalevaleva ai ou aso. Ae fai mai le aufalesaio, a e faia lava se taulaga e tasi, ua lava lena. O le matua tauave lena le tele o le soifuaga lea tatou te i ai. E vaavaai masei i lou soifua ma lou ola. O se faamatalaga e te momoli atu, o se gaoioiga e te faia e tusitusilima, latou te suesueina, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, aua e te faamasino atu, ne i faamasinoina oe. Fai mai lea o le tala a Iesu, lea ou te tusia ai, a oo ina faale-Atua lau tofa, a oo ina mamao lau silasila, a oo ina loloto lau faautautaga, ona e iloa lea, ua e iloa ona teu lou maota. Fai mai se faamatalaga a le Failauga, ia teu lou maota aua manuia o le Atua. O le a lou maota? Lou loto. Vaai lou loto ia mama. Fai mai le tala a Iesu i lana lauga i le Mataio, amuia e loto maulalo, aua e o latou le Malo o le Atua. Amuia e loto mama, aua latou te iloa atu le mamalu o le Atua. Faamama lou loto. Tapena lou maota ina ia tuu i ai e le Atua le agaga ola. Lea fai mai le tala a le Tusi, ua fai mai le ausoo, ua feita le aufalesaio i lau tala Iesu. Ae fai mai le tala a Iesu, o laau uma e le i totoina e lou Tama i le lagi, e liaina. O lona uiga, afai o e maua po o ou maua i le tusitusilima ma le faamasinosino o le soifua ma le ola, o lona uiga, e le i totoina i tatou e le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e i ai le amiotonu. E totoina i tatou e le tiapolo ina ia tatou tauave lou sao ma lau amio ia tonu. Fai mai lea o le tala a le ausoo, faamalamalama mai Iesu le mataupu. Talofa, talofa i le mafutaga a le faifeau ma lona Atua. Talofa i le mafutaga a le au kerisiano ma le Atua. A o la e fai mai Iesu, e oo foi ia te outou tou te le iloa. O lona uiga la o le tatou soifuaga, e leai se atoa o ia te i taua. Ia ta molimau i lo tatou ola faale-faatuatua, le Atua faaatoa mai i lau auauna. E leai se atoa o ia te au, e leai se poto, e leai se tamaoaiga, e leai se malosi, e leai se mea o ia te au. Fai mai lea o le tala a Iesu, o le mea e alu atu i le gutu Peteru, e alu i le manava, ona tiai lea. Ae o le mea e sau i le gutu, e sau mai le loto e leaga ai le tagata. O le mea lena e ala ai ona ou fai atu, ia teu lou maota, teu lou loto ina ia masua mai i lou fofoga ni faamanuiaga a le Atua mo lou aiga, mo lau ekalesia, mo lou nuu, mo lou atunuu. Aisea? A la e fai mai Iesu, o le loto o la e i ai le fasioti tagata, o le mulilua, o le gaoi, o le faitaaga, o le upu leaga, o mea na e i le loto. Ae o mea na e manao le Atua e te tago e fufulu, faamama lou loto, faamama faafefea? E i ai le vailaau la e faaaoga e tagata e tape ai le vao. E tele ia o ituaiga vailaau. Ae o le vailaau lea e faamama, lea e finagalo le Atua e faamama ai o tatou loto, o le alofa. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fana i le alofa. A e maua le alofa, e leai se mea e te fasioti ai lou uso. A e maua le alofa, e te le faaleagaina lou uso. A ia te oe le alofa, e faale-Atua lau tofa. O lo o i ina ona faamatala ai lea, o i ina e atagia ai lo tatou ola, o i tatou o laau a le Atua na Ia totoina. Pe afai e le o ia te oe le alofa, ona avea lea o i tatou ma laau e liaina, a o le tauaso i le silifaga a le Atua. E ese le faigata o lou silasila mai ma ou pupula atu ia te oe, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o oe o le tauaso. O lena e te taitai le tauaso, a o lona iuga e te lua pau faatasi le lua. O lona uiga o lea tala, a ua tatou maua se faamanuiaga a le Atua, faafetai i le Atua. Ae aua ne i avea le faamanuiaga ua ia te oe ma au, po o le poto po o le malosi e fai ai ma ala e te tusi ai lou aao ma faasino lou lima ma e faamasinoina lou uso a kerisiano. Ae manaomia e le Atua le alofa lena e fusi faatasi ai oulua, o i taua o tagata na faia e le Atua i Lona faatusa. Fai mai lea o le tala, o mea na e leaga ai le tagata, ae le o le lē fafanoina o lima. O lona uiga o lea tala, e le o lou tino, e le o lou ola faaletino e iloa ai lou mama i le silafaga a le Atua, ae o lou loto ia tumu i le soifua faaleagaga ma lau vaavaai i le Atua, ina ia aua, aua ne i punitia lau vaavaai i Lona mamalu ma lou iloa atu o Iesu. O le mea lea sa tupu ia Iakopo. Na manao Iakopo ina ia aua ne i punitia lana vaai i le faaolataga ua tapena. O le a le faaolataga? Faaolataga na aumai ai e le Atua Iosefa, fai mai e muamua ona te tapenaina mo Isaraelu, mo ona uso, mo ona aiga. O lona uiga o lea feau, ia fai taua ma tagata e tapenaina ni manuia mo lo tatou atunuu, mo o tatou aiga, mo o tatou uso, mo o tatou tuafafine, aemaise o tatou matua. O le mea lena lea na fai e Iesu Keriso. Na foai ai lona soifua atoa i le tautau i le satauro, tuu lona mamalu i le tuugamau, seia oo ina toe faatuina le Tama e saili manuia mo lana fanau. A lea ua tatou sapi, a lea ua tatou ula, a lea ua tatou sei. Faafetai i le Atua i lou sailiina o le tagata agasala e ala i lou maliu tiga. Amene.